YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Кинабниги гӀамал амуха. Адамиласулъул жидеего бугин абун тӀадегӀан Аллагьас. ЖамагӀат, цо-цоялъухъ анцӀ-анцӀ лъиги бугин абун. ЦохӀо кӀал хутӀунин. КӀал гьеб жиндие бугин абун. Жиндиргун лъаларин дов кӀал ккурав чиясул жаниб бугеб къагӀида, гъов кӀал кквеялъ гьесие бугеб ракъи, гьесие къочей, гьесие бугеб захӀмалъи. Гьеб, агьа, гьеб жо жиндие гӀоло хӀехьарав, жинца парзлъун тӀадкъараб жо тӀубалев вугев, гьев чиясул бугеб хӀал жиндиргун лъаларин. Гьеб, агьа, жинде лагъ гӀагарлъуларин, бищун цӀакъ жинца тӀадкъараб паризаб тӀубан гурого. Гьеб паризал гӀамалал цӀакъ гӀагарлъунин жинде, жиндир лагъ. Гьеб, агьа, гьединаб жо буцинги гьаб кӀалха. Гьеб Аллагьас лъикӀаб паризлъун къотӀараб жо буго гьаб. Гьеб, агьа, бищун цӀакъ Аллагьасе нилъ гӀагар гьарулеб. Гьанже гьелъухъ жиндир хасаб кири бугин абун Аллагьас. БатӀал гӀамалаца батӀа гьабун, гьаб кӀалалъе хасаб батӀа кири бугин жил бусурбабаз бугин абун. Гьедин букӀанаха, доб заманалъ, гӀадамал анлъго моцӀ гӀамалъе гьарулаанила, БетӀергьан Аллагь, жал Рамазан моцӀ щван чӀаго тейин. Жидеда Рамазан моцӀ бихьизабе Аллагьин абун. Гьеб, агьа, долъул бугеб хиралъи лъан, долъул бугеб къимат лъан, дол жаниб гьабураб гӀамалалъул Аллагьасда аскӀоб бугеб даража лъан. Гьеб, агьа. Гьанже хадуб цинги цоги анлъго моцӀалъ гъоз Рамазан ун хадуб гьарулаанила, къабул гьабе Аллагь дица гьабураб гӀамалин абунги. Агьа. Гьедин жо буха гьаб Рамазан моцӀги, гьелъие жаниб гьабураб гӀамалги. Гьеб, агьа. Ккураб кӀалги, Аллагьас къабул гьабе, я Аллагь, кӀалалги, рахъал сахӀалги, ярал таравихӀалги, кин Аллагьас къабул гьабе, я Аллагь. Гьеб, агьа. ТӀаде хвараб Аллагьас лъикӀ бихьизеги гьабе, я Аллагь. Гьеб, агьа. Гьадин дуниялалда данде гьарурал гӀадин, Аллагьас ва СагӀид-апандияс абуна, къаддасаллагьу сиррагьу, гьадинанилха, гьоркьоса чи камичӀого, нилъ гьадин, метер ахираталдаги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, барахъада гъоркь Аллагьас данде гьарегийилха Аллагьас. ГӀемер Аллагьас гьавра. Гьеб, агьа. Гьанже цояб дугӀа къабул гьабихьин, я Аллагь, кин данде бихьа. Гьанир рачӀарал жо, Аллагьас кири цӀикӀкӀинабулеб, я Аллагь. Гьанже Аллагь разилъаги, я Аллагь. ТӀаде хвараб лъикӀ бихьизабе Аллагьас, я Аллагь. Щиб хабицин, Аллагьас къабул гьабихьа.